lagi di kota tua, guys. Iyun mau lihat ondel-ondel. kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe ya guys. Semua itu gratis. Biar tambah Ian semangat bikin video-video lainnya. Oke, sampai jumpa di next video. Dadah.